Herkese merhaba. Recep Atuk ben. Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Adnan Çöker Atölyesi mezunuyum. Resim okumamın nedeni aslında kendimi ifade etmek. Tabii insanların kendini ifade edebilmesi için çeşitli yöntemler var. Kimisi dans ederek kendini ifade eder, kimisi müzik söyleyerek, müziği icra ederek kendini ifade eder, kimisi resim yapar, kimisi heykel yapar. Ben resim yapan taraftan oldum. Artı buna bağlı olarak çocukluğumdan beri farklı bir bakış açım var. Değişik bir hayal dünyam var diyelim. Ve bu kendi dünyamda bir şekilde resim yapmam gerektiğine inandım ve böylece Mimar Sinan Üniversitesi'nin sınavlarına girdim, kazandım ve resim yolculuğum başlamış oldu. Bütün sanatçı adayların yani öğrencilerin mutlaka sanat tarihine dönüp baktığında etkilendiği bir takım sanatçılar var. Bu konuda beni en çok etkileyen sanatçılardan bir tanesi, belki de en önemlisi Henri Matisse olmuştur. Onun o renk anlayışı, renk cümbüşü içerisinde resimlerini sunuşu beni çok etkilemiştir. Dolayısıyla benim yaptığım işin renk ağırlıklı olmasının belki de değil kesin öyle çıkış noktası Henri Matisse'tir. Henri Matisse'den sonra Jean-Michel Basquiat'ı diyebilirim. Onun o sokak sanatı, oradaki naifliği, oradaki özgürlüğü yine beni çok etkileyen unsurlardan bir tanesidir. Şu an günümüzde baktığımızda benim işlerimin içerisinde sokak sanatına göndermeler var, stensiller var, sokak sanatındaki o yazılar var, abstrak alanlar var. Mesela benim resimlerimin tekniğini en çok destekleyen unsurlardan bir tanesi de bunların ön çalışmaları, eskizler ve bu eskizler genelde kolaj şeklindedir. Mix bir iş oluşturmaya çalışıyorum. Sanat bence Recep Atuk olarak tamamen kişisel bir şeydir. Yani hiç kimseye de bir mesaj vermek derdinde değilim. Yani bu ülkenin öğretmeni de değilim o anlamda. İnsanlar benim mesajımı alsın ya da bir felsefeci de değilim. Yani insanlar bundan faydalansın. Ben sadece gördüklerimi, yaşadıklarımı, hissettiklerimi nakleden bir adamım. Ve genelde de hayatın trajikomik yönlerini almak bana keyif veriyor. Yani sokakta gezerken sürekli zaten resmi yaşayan ve gözlem yapan bir insanım. Bu gözlemlerin neticesinde bende bir data oluşuyor. Bu datayı daha sonra resme aktarıyorum. Dolayısıyla sanatçı bu anlamda bireyseldir ve istediğini, dediğini yapmakta da özgürdür. Bir dönem daha da zayıf olma gibi benim bir düşüncem vardı. Ufacık bir göbeği gördüğümde vücudumda bu beni rahatsız ediyordu ve böyle her şeyi şekersiz, yağsız yemeye başladım ve Migros'u bu anlamda bir dönem ciddi derecede sütaşlı light yoğurt alarak orada ciddi derecede zengin ettiğimi hatırlıyorum. Sürekli her şeyin light'ını tüketirken bir gün dedim ki yani bu light yoğurtun ben neden resmini yapmıyorum? Bu bana zayıflamam adına destek oluyor. Dolayısıyla ona müteşekkirim ve ona teşekkür etmem gerekiyor diye Sütaş Light yoğurdu bu şekilde resimlemiş oldum. Yani aslında kendi hayatımdan yaşadığım bir kesiti, bir parçayı ya da benle ilgili var olan bir şeyi böylece ya da o dönemi belgelemiş oldum Sütaş Light yoğurt aracılığıyla. Hatta bak bir gün de şey yaptım. O resim satıldı. Siz onu görmediniz. Burada yok o. Bir gün İstiklal Caddesi'nden haşlanmış mısır aldım. Atölyeye geliyorum, tamam mı? Yiye yiye geliyorum. Böyle yavaş yavaş yedim. Tam kapıyı açtım, mısırın da sonu gelmiş. Çöpe attım. Durdum lan 2 saniye. Aldım mısır. Dedim ki ulan dedim, bu benim karnımı doyurdu dedim. Haşlanmış mısıra saygı diye resim yaptım. Tamam.